Sí, una mica sí, perquè tenim una noia del Col·legi de la Vall que ens ha promès que cantaria, no me'n recordo el tema, el Let It Be, era? Let It Be dels Beatles, sí. La Júlia. Doncs, Júlia, quan vulguis, acosta't una mica al micro i endavant. Cada setmana en tenim algun, eh? Sí. Potser ho hem de deixar un dia. Sense música. Capella. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour darkness, she's standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be. Let it be, let it be, let it be. Speaking words of wisdom, let it be. Bravo!